Mi hi article 261 hi biatak te nih i al kha si. Kawlram pumpi zong nih media zong nih rak tial kha si. Mah hihi article 261 hi Ciangkhai le ralkap lei nih rak chuahpi mi a si. Nain NLD nih an duh lo. NLD zong hi a hlan amah U Ting Sing cozah lio ah khan in an policy zoh tikah mi hi article hi an duh ve ko. Rem ding tiah khan in a rak i tel ko. Hmanhsehlaw atu lio dirhmun van zoh ah a zeiti hi a ṭha deuh rih lai lo a van timi kha um hoi. I hika zawn ah hin keimah ka ruahmi cu 2015 an i thim lio i result a van chuak ka NLD nih landslide khi fakpi in teinak a van hmuh tikah Kawl ralkap lei nih an rak chimmi cu Zakhain ne le Sianpi ne le Yangon Daeng hi Vunci cho kanmah nih kan tlaih lai i vei asuya hi kanmah phuai nih kan hruai ko lai. A dang tain le pi ne 11 in nangmah nih NLD nangmah nih hruai ko tiah bia a rak chan bal ti si. Manza NLD nih an i ruai ah a sa kho lai lo. NLD nih pei kan tei dih fom cu manza cu len bai tain le pi ne 14 ning tein ka mas ko seh an ti an ti ning tu an tuah. An van tuah tikah khi a pe yu khan nei kho ti lo. Pakhat le pakhat kha an i passing kho ti lo. E pathum pi tain le pi ne Zangkong dain le Sian pi ne le khai an hal sa ko. A pathum te a duh lo hmanh ah pakhat tal ko cu hei pe kho selaw. Pakhat tal ko cu hei pe kho selaw. Zeimaw zeimaw nai ngai i a pe yu na te lo tikah rualremnak ṭha cang kho men tiah ka ruah. A pe bak lo pakhat hmanh a siang lo. NLD nih. Mah cucu pakhat. Cun in zeicahdah sian lo timi hi khatalei kan man ruah ṭhan hoi tikah cun in Bahu cozah kha NLD an si. Tain le Pine timi cu NLD nih amah kuzale minung amah agent pawl kha va cozah ter kha duh. Bahu cu pei kanmah kan si cu. Tain le Pine 17 cu keimah ka agent pawl nih kan cozah lai ti hi a lung a fa tuk in um rua tiah ka ruah. Cun in pahnihnak ah ka ruahmi cu mi hi Tain le Pine 17 14 te nih an vote dih sakaw mi hi atu pathum a halmi zong rak pe hlah selaw vei amah Tain le Pine i vote a rak pemi hna pawl tesa phoh ka ti lai cu vote kan pek kan pek i cozah nak ralkap lei a pek ko ti bantuk an kan ti ti lei a ruah a seng hnga maw ti zong khi ka ruah. I mah ta khan in NLD lei phannak hi cu bantuk tete cu si maw ti zong khi ka lung um ngai. Cun in a hnu bia kan theih pah nawn mi cu Kawl ralkap lei zong na khan in vei an ti. Article 261 an van tin tikah hin Kawl ralkap lei nih khin in an van langhter ve mi bia pakhat hoi cu vei Parliament i 25% hi zeitik hmanh kan ṭhum kho lo. Mi ning in kan kal peng lai ti kha fek ṭhup in an dir peng ti sawi. Cun NLD nih hin hi tal hin nan kan show ve lo ahcun in zeitin nan duhmi cu kan i zulh hna lai ti zong kha sawi ti sa khi kan theih. Man cun article 261 hi keimah ka ruahnak ahcun in a pe yuan tuah kho bak lo i a pe yuan tuah kho lo mi hi ka lung a chuak ngai mi cu Bangladesh kan innpa ram Bangladesh ram hi ka lung a chuak ngai. Party pahnih an um Awami League Party timi le Bangladesh National Party timi khi BNP timi khi an um. Khi na pahnih i party okkatha veve khi nu veve an si. Nu veve an si le nai ngai pe yu ni tuah kho bak lo. An tuah kho lo tikah anmah lam mah khi ni thua i Bangladesh nai ngai India kha a thi bak kal kho lo in an tuah. An kol ning hi zoh tikah hin in nang va thi kei ka nung lai ti style khin an i thua veve. Nang zong na nung ve lai kei zong ka nung ve lai ti khi an ruahnak a um lo hrimhrim. Kha bantuk in international na tlan tlak tik hna le an tlan tlak kho hna lo. A pe yu in tuah kho hrimhrim lo. I cu hoi hna zong cu ka lung a chuak ngai. Atu NLD le ralkap nih a pe yu in tuah kho lo i taintana hi te nin kanmah te vunci cho i thim ding le ti te pawl kanmah te nawl ngeihnak tete pawl hna hi cu bantuk dirhmun cun kan phanter maw ti zong khi ka lung a um ngai. A pe yu in tuah khawh lo ruangah. Cun NLD lei kap i ruah a hau ve mi cu tu i article 261 hi anmah te pine wunci chom nih thim lai ti si. Pine wunci chom nih khan in article tha te kan van zoh tikah pine kip i tu i thuai o asuya dui hmuan timi khi pine wunci chom bantuk si. Mah kha pine wunci chom bantuk zong kha vei nih atu i pine le tain hluttaw nih an thimmi wunci chom pa nih khan a khanh lai ti si. Atu ka mah thuai o min ci an timi tain le pine kip i ummi na khin in tain le pine kip wunci chom rian khi a tlaih ti ding khi sa ko. A nawl ngeihnak a lian to. Tain le pine wunci chomnak an nawl a ngei deuhmi khi lo. Khi zong khi atu thim tharmi minister wunci chom nih cun in amah duhmi a khanh lai ti si. Asuya wunci a phuai chung i pine hmu tain hmu phunje yi hmu a sin chung in a duhmi pakhat khat kha a khanh lai ti si. Cun in khua kip ah khan in myo win ti bantuk kha tuah lai i myo win ti bantuk kha a thim lai mipi nih mah thimmi nih khan in thuai o a rian vialte kha tlaih dih lai ti si. I kan ti duhmi cu maka zawn te ah hin in ralkap lei mi le sa nih nawl ngeihnak a tampi an laknak khi a thuai thuai o cheu yi ṭha na zong kha ralkap kut ah khan um ti le hnga lo. Civil lei kut ah khan in pine sin zong um lai, myone kip zong um lai. Cu bantukin in a ummi article ka si caah mipi ca thil tampi innka hong ding ka si. Ralkap uknak kan duh lo si ko, ralkap minung nih nawl an ngeihmi kha hohmanh nih kan duh cio lo. I mah te khan in lam kha van ong ding kha si i maka zong nih NLD zong nih an kan ruahpiak ngai awk a si tiah ka ruah. Kho cun in nai ngai timi a pe yuan tuah hrim hau. NLD zong nih vei ah tunai kan chim hmasa bantuk in amyota pian le timia ye amyota pian le jinjia si ye a ti lengmang ko ah khan cun in hi te bantuk tete hi cu a keimah bia lo cun in a ti ding hi a sa lo. Vai khat lei bia zong ngaih pa ve hau timi kha an kan luhpi a hau ti te kha mah article he pehtlai in ka hmuh ning si kha ka lawm ngai. NLD nih in hmailei ah mah CM kong he a thleng lai ti an ruat maw? A thlen lai tiah ka ruah mi hi. Zeicahtiah nikum NCA sachuk a kum linak a khan ah an tuah khan in kan pi Daw Su nih bia chimmi um. Mah cucu bia chimmi ah khan in federal unit pawl hi kan ram ah hin in ṭha te dirh a hau. Cu federal unit pawl nih cun in upade piu ana zong zeimawzat an neih hrim hau, ochoyi ana zong an neih hau. Kho cun in banda yi zong me pe moi au te an zata me po me au vawlei tang chuak mi sui le ngun zong hi then ning vialte kha mah khan in aa tel dih hau. Pine phoisi po chikang upadi zong hi tuah hau tete pawl kha chim. I ma cu bia in cun in atu a ra lai mi August zarh hnihnak ah hin in seti su pin lungi la khan zong tu an di tim than kan upa te nih. Ma hin in cu biachahnak cu a tla lai tiah tu he ruahchannak lianpi nei a si. Thawngpang zong chuak cang. Ma cu bia he cun in van zoh tikah poma 261 hi cu a cohlan tuk cang ti kha fiang ngai in a lang. Ma ca cun in mah cu zong cun NLD lei cu bantuk ruahnak a rat ve cang tikah hi poma cu thadam tein in rem a ser ko cang lai ti kha kei cu ka zumh ning si ve. 261 he tlangcung mi an kan tlaih khihnak a si lai ti cu na zum lem lo te. Thusit mah hihi tlangcungmi nih federal unit a ti mu Daw Su biachimnak kha kan ngeih tikah tlangcungmi kan si ah Taindeta ci an si zong ah anmah tein ngunci cho nih thim lai ti cu. Cun anmah tein upadi piu pain khun zong kan pek lai ti cu, ocho yi ana zong kan pek lai ti cu, banda yi zong khuairan anmah le chusa tein ni tuah di lai ti cu. Vei ah a herh tik paoh i Naypyidaw va kal lengmang ka hau ti loin anmah tein an ngeih cia sa dih lai tinak si cu. Atu me paw me auh te han zata zong kha i thennak kha aa suai dih lai ti cu. Tain le pi ne i phuisi pung chikang upadi zong kha a ti cu. Cu tikah cunin tan tlangcungmi kan ca hin cunin hi hi an van tuah taktak si ahcun tampi atu lio kan harnak hin cunin kan top up hei kan van kan van zalennak kutka atu dai Reverend Zamang chim bantuk in kan luatnak awngka te pakhat ah cun in atu bantuk a chiat te kan ton lio ah hin awngka pakhat te ah cun in a van cang kho men tiah ka ruah. Ka hen share ro ding kan van sawm ve lai. Ka lawm. အခြေခံဥပဒေ 2008 အခြေခံဥပဒေ kan zoh tikah Pokmah 261 pakhat lawng hi a biapi tukmi a si in ka hmu lo. Zei ah ti ahcun အခြေခံ ဥပဒေ 2008 hrimhrim hi ရှေ့နောက် ညီညွတ်လို့ federal he ဆန့်ကျင်mi စစ်တပ် လွှမ်းမိုးရေး အခြေခံ ဥပဒေ a si ti kha kan theih a hau. A hmaisa lei ka chim bantukin kum 15 chung an duh saduhthai an rak ṭialmi a si ti kha. Cun pohmah 261 hi a ngaingai ti ahcun 1947 အခြေခံ ဥပဒေ i pohmah 197 B he an i lomi a si. Pohmah 197 1947 အခြေခံ ဥပဒေ kha kan zoh ahcun ရေးရာ ဝန်ကြီးများကို ဝန်ကြီးချုပ် မှ အဆိုပြု၍ သမ္မတက ခန့်အပ်ရမည် ti a si. 1951 ရွေးကောက်ပွဲ ah Chin Chin Hill ah khan Chin Special Division ah khan MP 13 an um i MP pathum kha CNO nih an tei. MP 10 kha Pu Za Hre Lian hohami Chin Congress Party nih an tei. Asinain U Nu kha ဝန်ကြီးချုပ် a si ဖဆပလ. Kha kha khan MP pawl Chin MP pawl nih cu Pu Za Hre Lian kha Chin ဝန်ကြီး dingah a su an piu. U Nu nih a pek duh lo. ဖဆပလ a si lo caah. Cucaah Singthang kha a pekmi kha si. Kha bantuk ciah kha pokmah 261 kha si. A zei zong a si ah ka chim bantukin pokmah 261 lawng hi kan rem a si ahcun an rem a si ahcun federal အခြေခံ lo democracy အခြေခံ lo a si caah khan buainak tampi um lai. Cucaah NLD nih pokmah 261 hi rem an duh lo ti a si lo. Ka hmuh ning ahcun amah lawng hi rem ding a si hrih lo. A dihlak in federal အခြေခံ lomi upadi a dihlak in kan rem lai i mah zong hi a tel chih lai ti kha a si. Tahthimnak ah tu အခြေခံ ဥပဒေ 261 lawng hi hei rem seh law a um tu ning cu ပြည်နယ် ဝန်ကြီးချုပ် ကို ပြည်နယ် လွှတ်တော်မှ ရွေးချယ်ရမည် ti seh law ngaingai tiah cun Chin ပြည်နယ် လွှတ်တော် khin MP MLA 24 an si. Ralkap paruk an si. Cucaah mipi thimmi cu 18 lawng an si. Khat ah khan paruk kha ralkap an si cia. Chan phut ralkap party ti men seh law USDP nih khin pasarih an tei ah khan USDP le ralkap kha an pawng lai i 13 an si cang lai. An si lai i Camphut le ralkap kha ပြည်နယ် ဝန်ကြီးချုပ် an tlai peng lai. Khami kha ṭihnung ngaingaimi a si. NLD te hna, CNLD te hna nih cu 13 an tei hau lai. Khami kha ṭha te kan zoh ahcun a fiang ngai. Ralkap pawl le USDP pawl nih himi lawng hi rem an duhnak kha khami kha si. An hidden agenda cu mah kha si. Cucaah himi hi cu a ṭha lo, amah lawng hi rem ding a si lo. A dihlak in democracy ciahciah federal ciahciah အခြေခံ ဥပဒေ kan rem hnu lawng ah rem ding a si ti kha NLD dirpimi a si. Cun အခြေခံ ဥပဒေ kan zoh tikah tu hi federal a si lo ngainak tampi a um, tampi hmuh khawh a si. Mah ka a langmi cu tu ပြည်နယ် pawl, Shan ပြည်နယ်, Kachin ပြည်နယ်, Chin ပြည်နယ်, ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံ ဥပဒေ zong hi um lo. Hlan ahcun kan rak ngei dah. Mirang nih Chin Hill an rak ting ah khan 1896 ah Chin Hill Regulation Act in Laitlang an op. Cun Kawlram luatlaji a ngah i 47 ah 48 February ah khan Chin Special Division Act ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ an tuah piak ko. Tu hnu ah Ne Win nih ana a ting hnu ah tu tiang in ပြည်နယ် ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံ ဥပဒေ um lomi a si. Khat caah khan ပြည်နယ် အခြေခံ ဖွဲ့စည်းပုံ zong um lo lio ah tu ပုဒ်မ 261 lawng hi rem seh law lawngwang a pe um mi a si lo. Cucaah cun a ti lakin pin khawh hnu ah federal ciahciah democracy ciahciah အခြေခံ ဥပဒေ an rem hnu ah a ṭha lai. Upama tahṭhimnak ah kinsa i a zawmi mi pakhat kha paracetamol Tylenol na chawknak pakhat te pek kha a phi a si lo. Surgery zong tuah a hau, chemo zong tuah a hau, a dihlak in cancer kha treatment pek ding a si. Tu a chikhan upari hna thong si chikhan upari a pungma hnaya chau se tit long pin ding ti hi cu cancer mizaw pakhat kha paracetamol pakhat pek he an i lo. Cucaah cun hi hi cu tu hnu ah cun ta sung lo pin ding a si mu ka lawm. Okay, ka zawn te kan van hal chap kan duhmi cu Suu Kyi nih federal kong a chimmi zong ah hin teh Suu Kyi hi na zum ko maw? Amah Suu Kyi hrimhrim zong hi a dang Kawl ralbawi cu hlan i an kan rak uktu hna bantuk in Kawl lungput hi a nei ve ko lai. Tlangcungmi hi cu tlaihkhihnak te hi cu thinlung a nei ve ko lai timi hi na zum maw? Si lo si lo anih hi cu a thinlung a thianghlim bak ko lai tiin dah na zum? A history, a background a dihlak in ka zoh tikah ka zum ko. Thinlung thiang tak ngeimi a sin ka hmu ko. Cun Aung San Suu Kyi lawng a si lo, Daw Aung San Suu Kyi lawng a si lo. NLD manifesto, NLD policy ah khan fiang ngai in a ummi a si. Tahrawng ku a ku se sin kha. Cucaah federal hi cu Kawl nih pek lawng ah kan lak ding a si lo, kan muiya pa a chi khan a khun yi si. Cucaah cun luthu sanda in a chi khan upari luthu he kaih ni mi kan rem tikah cun automatic in federal hi cu a rak um ding tiah ka zumh. Cucaah mi pakhat lawng si loin party pakhat lawng si loin mipi tha in himi cu kan tei lai. Federal cu direct in federal sithman to federal cu kan ngah ko lai ti kha ka zum. Cun Daw Aung San Suu Kyi le NLD ah khin zum lonak pakhat hmanh ka ngei lo. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun hi kong he pehtlai in Reverend Zam Mang zong nih na hmuh ning chim ve ding in kan sawm. Hika hin Reverend Zam Mang tu he nangmah na phone tu he a on lengmang mi a si rua tu he cucaah cun kan rak mut piak chung. Ka on ding si lo na ne telephone cu ti si. Si si. A ṭha tuk mi. Si. Wait. Article 261 hi ralkap nih Chan party le ralkap nih kan rep lai i propose an tuah hlan ah NLD nih hin rep an rak duh hmasa nak an rak langhter bal. Si si. Aka ka cu nan theih cio mi khi si. Zei ruang ah dah Jan party le ralkap nih an hun tuahpi lei sang ah NLD nih hi hi an block timi cu an ṭihmi thil te um ruangah si tinak cu a fiang ko cu. Cucu hi a tampi hmanh khi chim hau lo. Ma cu caah cun hihi an hihi remh lo paohpaoh ahcun Tain te ci vuan ci cho si zong ah Pine pawl i vuan ci cho si zong ah anaya party lengmang nih a puai han tuah i atu nih a van langhter mi ahcun kanmah tein kan hruaitu tayinta a biapi tein Kawl le Kawl le lam tu cu ho ne ti zong Kawl le Kawl kan va si. Tlangcung mi kha Naypyidaw i tamara Kawl pa nih amah aiawh i amah nih thudir a tuah khawh hnga mi hon ukter lengmang timi kha cu vei a sau cu hi thil hi cu a nung lai te ka ruat lo. Zakhai Zakhai an buainak zong hi zawn te hin Aung San Suu Kyi kan pi Aung San Suu Kyi nih kha ANP nih pei landslide ngai in nan ram ah nan teinak nan hmuh cu. Cucaah cun nanmah tein party government van form tuah u. Hluat zong van ti tuah u. A herhmi paoh tu ka chim ve u law kan bawmh khawh hnga mi a um ahcun kan bawmh hna lai te hna seh law. Cucaah khai an i nuamh khawh lai ning le NLD cungah tiasa an va ngeih khawh lai ning khuaruahhar si lai ka ti. Cun Aung San Suu Kyi le NLD lila zong kha oh federal democracy lei ah an si khawh tawk ten pei thil tuah hram an thawk hi tiah Kawlram chung mipi hrimhrim nih khan kan zumhnak ka karh chin lai. Asinain u mi pu le minung pakhat nih luklak tu cozah a suaiter hna tikah Zakhai mipi an lungrawh lo awk ṭha bak lo cu. Cucaah cun an hin ah hin Zakhai nih Confederation hman hal te sela thei lo atu wa khi cu confederation level deng an si cang khi mu. Kawl le Kawl cu bia an el zong ah zel ong in a lan kho. Kawl le Kawl cu pen si fam cu. Kawl le Kawl an i thuat mi nak nakin Kawlram caah ṭihnung deuhmi cu tlangcung minung lunglawmh lo kha ṭihnung deuhmi si. Makha caah atu ah wah khi Kawlram chung hmanh ah awl ten um khuasak an duh ti hnga maw ti ding hrawng rok a si cu. Atu khi confederation level deng deng kan phan cu. Atu ah Zakhai nih khi chim pah cang cu mu. Kachin nih chim khawh ve cu ta. Cucaah cun tuan i hi bantuk an phisin lo ahcun kan piah cang lai. A ngan chin ding bak cu NLD zong nih theih. Cangkhai party zong nih theih. A bi ke ralkap nih cun theih ko cu. Hi makha caah khan hihi cu NLD hmurka zong a rak chuak hmasa mi kha si. Atu a ra lai mi ah hin awl deuh tein kan tuah khawh lai tiah ka ruahnak cu NLD nih nelrawn ah teinak a hmu ko lai nain cozah a form kho lai ti ka zum lo. An hmurka in an langhter tawnmi cu coalition Myanphawng asuya form kha a duhmi ah ahohmanh nih ruah an si lo. Teinak an hmuh zongah government form khawh lo si cu khawh lo khawh si cu. Cucaah cun coalition government hi NLD sawm a kan sawm zongah i lawm ding. Cucaah maka khan kan aw kan aan kha fak in thang ve cang lai tlangcung mi pa minung pawl kha. Chan khan hi party nih ti zongah hnatlaknak cung tein kan aw aan a lang kho ve cang lai. Cucaah cun nawl ngeitu i von i tel khawhnak cu a biapi taktak i hi bantuk hi a dihlak in atu ah Saro dinga nih a chim bantuk in voikhat pi thlen cu a ṭha tuk hnga nain a khat cu a zum um tuk ve lo cu. One step at a time. Kar khat hnu kar khat te van ti ding ahcun hihi te hi NLD zong nih an awn than cak termi a si cang i Chiang Khai party le ralkap zong nih an han tuahmi si tikah kan nih Laimi nih cu an van Lai tlangcung mi nih cu an van ti le cangka ka cakei salak in hngap tiah van lak ding khi lawng ke tang ko i hihi cu tuan ah kan vei a kong the kan phawpi lai ti cu ka zum. Ka lawm. Okay, okay. Siseh, siseh. Se NLD cu na zoom bak hnga lo tinak si ko lo maw? Uh, NLD cu ka zoom kho bak hnga lo cu ko. Se se NLD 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 hi kan zum lo i uh, NLD hi kan zum lo a si ahcun zeiti uh, ani lan tin hin dah uh, kan kal ah hin a ṭhat bik hnga tiah na ruah na ruah? NLD zong kan zum hna lo ti tikah coalition party kan form lai ti an kan sawm ahcun hnatlaknak cung te ah dawk rian cu kan ṭuan ṭi lai cu cucaah cu kan ṭuan ṭi kho fawn ko lai. Cian Khan hi an kan sawm lo i a kan sawmtu he hnatlaknak te he kan ngeih lai tuah si lai tikah coalition party chungah kan tel ve tu kha a biapi tuk hringhran. Okay, okay, siseh kan i lawm.